Mayambu ahanba maktada Manipuri Wari Yumjao na mayambu amuka hana punemjari ngasi choi khoina mayam gidamakta ni haidana phullo hora story ama mayam gidamakta puduna laksari wari ase lithok sarapa matamda soi khiba lang khiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngapiu aduga amana wari ase hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari renana ijabuani ngasadi ai bana bhabna mapung phana sagasaduna mayam gi nungaina bagidamakta wari ase ijarakpani phare mayam adudi ngasi gi wari ase haunaba tawjaraklagi ngasi gi wari ase gi maming Amaibi Laibi ningtam thagi laisina pumtha tharaba marakaduda numidang wairam gi matam aduda Laibi mahaksu lai gi thau tawnaba haidana laikai gi lairiba mangpham tana adumak lai asumna laikai gi mangpham tan hek lakpa matam aduda Laibi na laidana kana kana laigi haidana yengi adubu kana gumba matawudi oh laisi lasi suma phamarang khangdana loina hekta pumtha tharakle kana gumba mata su uba phangdri aibu masigi mangpham asida sanakani haidana aigumba khara ina tawge khandana laibasi aibu punsigi oina su sayeng asi tawgadoribani maibu pakadoribra mai paktaba yade asi hairaga laibi mahaksu makhuta kai keno khara paiduna lai karigumba laikai gi myo singna ina sanari ngai matam aduda thingnakiba tarabadi kamai tawni hoida adugi soina kai keno khara ngamna ba khummaga loire keno asi hairaga laibi kai keno khara puduna lakle thangola masu makhuta pai asumna lakpa matam aduda laikai gi thakpa sabade amna ngaujaba naha ani laisemba amadi tumbung mabani so hairang lai asumna laisin marak aduda kanagumba ama muslimuna laibado mabani su thori ita adu laisi kanano ato amamba marak asida kanagumba nupi amagi saban manba ama laibasi nangbu udabro tumbung hairappa wafamni maduda laisembana ha kadai waida aidi kasu udena as nang sidi to ada laisi nang udabro asi hairaga tumbuna kai keno khara yenghalli laisemba suri ita sidi nupi natro manida nupi malida asi hairaga nisi mamikuptani yenglami asuma naksilak matam maduda anisi amuksu kanagumba nupi ama mali haidana amuksu wari watai sanarai asumda laiba laibidi masada kaigumba matasu khangba nati mamangda mi lai haibasi ita kaigumba amadi sanagadorida kanano sibo amamba marak asida laibasi hai nangsu seran turan wakhal do khankinu amutang di kanano karino amutang di hangsiro ingkraba marak asida ibani khaktani numida wairam gi matam asida laikai gi mangpham lairiba marak asida salibasi dai di kanagumba matasu janadrabani ohoini hangpam toi hangsi asi hairaga nisi lakpa ngairami mamangda uriba nupi ado asum tawdana laibisu kana laige haidana laidana yengdana lakpani nupani do thengnare nupani duna haima ini laibi natra laibisu khumpham ga mata khangde ho ibungo mani ini laibi di kadai tana sakke na sigi lambi sida laibano ibunga aisi makharom da lai khuram ga da basu laiba ine makharom da lai khuram basa labadi asum ki awang pang balambi sida dum adumak sapya da bro ibunga asum ki lambi sidi khara su sangi asidana khara sami haidana lakpani anisi wakhala madi khalli laibi mamang thaki matam dagi hauna maibi gi simpham asida lakpa maramna anisi su wakhala se phana khalu haiba amata yadri lasiembana karemna na sunairai ine sai khuna sum tajabada maibi su oina horakpanina laikai si kai keno kharasu tawgadaba mali ibungo gi wafam adudi ine mina sum hainabada ine se migi kai keno kharasu semdok semjin thadok thajin kai keno kharasu haidana haibe yawi adubu ine hojikangi matamda semdok semjin mida posem jadu tawbai basi anga masa yamna tareda hoi thaina ngai gi matamda budi lairamba yai adubu hojikangi
Maibini maibani haidana tauriba mayamsing asi aidi mawa amata lawdi madugi wafam adu hairakpa matam maduda Laibi di masase bang hoba makai saurakle adubu mahaki asauba maithong ado anida kai gumba mata suti inya hai gumna dana itao la sembana harisi haringai ki matamda laigi tingi kai keno khara su torambado ai khu sodum thajai adubu hojikangi matamda ini hoina laigi tingi khurambani haidana salibasi ai khudi kaya thoina butha thajakidi ibungo laigi tingi maram haibasi thoktribana khudadi kai gumba mata khangloi thoklaba mi khaktangda aduma khangaduribani aine thokpa thoktaba adum tokhro hojikandi sanski jugni hajariba sanski juga sida bhut laiten amata laiti hajariba ine sina si oikhre laigi tingi maramda khudi kaya thoina buthajati yaragadi ine na laigi tingi maramda sida sakina khara amtadi ulodana madu sungamloi asi hairaga anisi khana noi Laibi di mabani ki matawuda ting thokpa makai saurakle lai sanagi haidana haibadi lai se ahanboina sanagi haidana lakpani adubu mabani ki mataw sida Laibi masa se tawpham chafam khangdana masa se pangsaura saurakle ibunga atai da karem ka thaina ba tawbana tawbani laigi tingi matanga sida di karem ka thaina basi nakhoi naha singa sina kitma heli masigumba thaba asi nakhoi tawdabana phani inya aseng babu thabu thajade habani ine sabu soningbra sauba khaktagi wasu nati bungo sigumba thabaga se tawdabana phai nakhoi su karem ka thaina basi khara su toklo inya laigi tingi maramda khusu thajade ne ine da duk hajabagi wani ine na duk yamna soribado tasin ine si laigi tingi maramda mi da kai keno khara tawraga arana hoi khara tawru rabro si hairaga makhoi ani si khana noi Laibi di masa se soning bana thak nikle Laibi mahakna pairamba thangol asinani asi hatokla sira haiduna phawba khalaklabani adu bumi hatpa sinungaiti haidana Laibi su masa de themjelle tumbungna ine gi tungda loli baduna karino lai sanana ba mapo masa ka puthorai bro ibunga wagi sumna ngangna si mina tawjariba thabaga sida yangsilakpasi masi madina khoi tawgano yare sine ine su ine gi yumda sacharo ai khoi gi yumda chatlagi ibunga chalo nabani adum sacharo ini dine mi gi thau tawgadaba adumak chakadaba lai thau tawgadaba sedumak chaluragi eraine ine na tawgadoriba thabak singado khoi loina khangi khullai kai sida lai sanagadoriba natro yare ine karigumba lai phataba sing sanaba thoraklabadi tholiba thawjok sing asi ni de loina taina gadabani asumna Laibi da kai keno khara su hairakle Laibi hairakli ba wafam sing aduda sauning bana mahaki masa se thak amuk hena nikle asum tawdana ni do phere haina do makchakre Laibi na khangani sanaro laiga mata nakhoi gi na sada aina kedawra ka haibado nakhoi na mit thetna yengo Laibi sung hat murum solaga lairami ngai haktang lairaba matungda makhoi ani se phana sangna lakhre mabani na murum solaga do masaminaki ita madi maibini horeng kai gumba khara muk tawrakadra aidi masini si yamna singnarisi la semban hairakpani maduda tumbung dam wa makha tana era hojikangi matamdabu laigi tingi sanaba aibu amata thajadi kanana sanagadoribano nati kanana sanagadoribano sananangai amata sulaiti asi hairaga tumbung na ilai na kai keno khara hairaklami aidi sasi pangsingda singna khredaita aikhoisu thai charibane haidana migi halasida kai keno khara sungangure migi mabokning nungairammohisu amata khangludri aina hana wa singang ba horubani madugi makhada nangna somuk horakpani khangdre yogi nisanara karino aikhoisi mathang isada kabok pokpagumna kai keno khara mathang wa mayama ma sungang thore farese yumda dum gyan tana halasi asi hairaga gyan tana halakli
mayumda halakpa matamdasu makoisi charam thaklamsi adumak ka hena khangdri laisembadi masasi ngasai makhai nganguba mayamsing adusu ngang bayaba ngang thuraba matungda masasi kari amuk tawrakaduribanu hairaga wakhaldasu khali lasembana aina nganguriba mayamsing adu horen amuk yumda halaklaga kai kaino khara amuk tawraklabadi aidi sasi isingda singnaida asi hairaga lasemba adum hakado sak adum sathokli asomdana laibi sumasasi phing adumak lakpani mayumda yauraba matungda laibi mahaki wakhal asisu jajat ki wakhal yamna khalaktuna mahak su kari gumba thabak kharadi tawge khalaklei ya angang nawa makhoina su aigi thabak thoram mayam singda yetpa piraklaba madu khakta sunatna aina tawjariba thabak asida makhoina thajadaba gumnasu kai kaino khara su tawraklaba moi khangani asi hairaga laibi suma samathalta murum soli laibi na soli bodo mahaki nupana ai kaidaurage ne nangbo ha kaidaurage kasu tawdisi adum sakse satholaga dum tummo ai budi saraga tummani aduda nangdi kaidaugadoribano kasu tawraida aisu sathoga dum tummagadabani tumo yahau nganna hokakadabani ko hayengse thabak khara susakadaba lai asi hairaga laibi gi nupana kai keno khara hairakle laibi so hoi hairaga mahak su tumba sajanare somdana laisemba su tumba ga mata hek yadre tumbungda phone tawraga hangi tumbungna ita ahingi matam asida kaigino itawna phone tawbiraisi asai tumba ga mata yadre asaida ganja haipitang thalusi haibabu yadabro nakhoi makhale kaigi lafu hobo paringdo adudang hek ganja thausi nang kari kaigi tumbungna ita ahingi matam asidabu nang na hairakli aidi ita ai yada tawani ai tumbaga mate yadre ganja amani hafet chinglaga dum pothaba yabre ingi lao kuidi kuigumsi ngihak thaaga dum sangnaba tawrasi asi hairaga laisemba su lakle tumbungna aidi tumthaba hawbu hawrurabani nate ganja thaktradi tumba yaroi hairisibu aibu mangla taibangla ganja thaaga na hena tumba se farak tagadoribani tumbaga mate hek yaroidribani ita ai aduda amata khangdre isase ganja thakningbagi maina isase kaino mithok thorabani faresi sukhatpa horaklo asi hairaga tumbungna kai kaino khara semba saba horaga laisemba na ganja si sukhatpa horakle asumna laisemba amadi tumbung ganja thakna ngasagi akiba phoramba mayam singado laisembagi masada loina kaigumba mata hek phawkidre laisembana hanubi mana su aikhoida posem tawrakpa yabra haiduna wakhalda su khanbani adubu asuk yamna saukhalaba matam asida kadaidagi posemno wari da lairikta kai kaino khara inabagi wani asembada kaigumba mata su laibanati tumbungna ngasagi wafam adum hogdoraklabara masigi wafam asinatragadi atopa wafam amata laitrabara asi hairaga anisi ganja singdana wari watai khara sanari asomdana ahingi matamda laibi sumakhuta kai kaino khara paiduna puthorakle laibina aidi kai gumba amadi ikaw kawredana aina mang mayadagi purakpa ut adusu masigi mafam jaga asida thanambani masi puthoraklaga kai kaino khara tawraga aisi aina kadai phawba ngamge haibado utki tawbani khangudredo asi hairaga laibi mamitu silaga ngihaktang dawirabasu ani se kaidawri ke haidana dhyan tawduna yengi laibi na mayak sena khangle ahingi matam asida mabani ganja singduna lai haibasi mayak sena uri laibi na sapsari aina ngasai makhadagi na khoida kai gumba khara tawge khalapasi sapsari asi hairaga
Laibi sumangdagi purakpa mahaki utsing adusu puthorakle. Madugi marak aduda maitala masatorakle. Masigi maital sibu yaurabadi. Soidana kai gumba kharadi tawba yagadare. Asi hairaga Laibi ut adusu khara puthoraklaga maitana madusu puthoraklaga kai keno khara mahaksu laison tinson khara tawrakle. Masadagi I khajik khara khitang thoalaba matungda laison tinson sonba horakle. Ut mayam singaduga I aduga yansinare. Aduga murum solaba matungda laison tinson khara tawrakle. Mahaki lairaga do phaktoktuna. Asum tawdana mahaksu laison tinson kai keno khara sonba horaklaba matam aduda Laibi ki mamangda maikhu kai wei tawba muksumuba mitam ama thokpa horakle. Maikhu mayam sing pulap tasinaraga mangphamdagi purakpa ut mayam sing adusu mahaki maikhu marak aduda pulap tinkre. Maital asiba makhak yaurakpaduna ut mayam sing adugi khwaidagi makok thangba saruk adomda laikre. Laibi na nokphe tawraga sum hairai. Ha si oirabadi yare dana. Si oirabadi yare. Ai chalo. Sigi laikai mayai laikai gi lasem bahari bangang aduga tumbung hari bangang aduga mabani lasem bahana kai keno khara tawba hana tawgadabani. Mahaki masada ki khang hana nanghallo. Madugi mathangda tumbung amuk tahongadabani. Asi hairaga Amaibi Laibi kai keno khara tawraga phulauna kaumkhre. Mahaki manakta lairamba maikhunu onba lai phatabado madusu brang laun hekta paiduna sekre. Asum heksa kiba matam maduda Laibi mahaki masasi momon minok noktuna lehawi. Asum dana mamana ba anido surup dana muksu ganja thakpa toklaba matungda surup amuk dana makha samdhari. Laisem basu wangang balepte. Itaw karigumba Amaibi Laibi na kai keno khara tawraklabadi nangdi kina sengadra. As itaw ama mathengi matam asida adugumba wari watai do sanagumsi. Aidi kashu thoina bukhandi. As ado pharesi. Masigi sur matek semalo silaga isu yumda hanaba tawragi. Asi haina wari watai sanaduna lairingai matamda laphu makhong aduda kanagumba miyoy ama satpagumna sura tawraga makhol khara taba horakli. Makhol adu taba matamda lasemba kampre khangi. Lasembana hai hojiki makhol adu di karino. Timu laimu mayam sing kai gumba khara tawribra. Oira moida sigi akangba lairiba la akangba marak asida kanana khangba usi mayam ama senbo oiramlabadi. Asi haina makhata nanido churup to muksingi. Asumna lairingai matam maduda churup adu sulo singkre. Faresi taw aisu yumda hannaba tawragi nangsu sanghawro. Lasemban hairakpa wani tumbungna ho yare oza hayeng gyan tana phajana pulasi. Asumna mabani si kaina naba haidana tawraklaba matam aduda laphu makhong asida bam haireka karigumba posa arumba mataba gumna makhol khara taba horakpani. Makhol singado taba matamda mabani se khampre khangi. Laithoktu yengloi adubu karigumba mata leibudi. Lasembana ita hojiki makhol adubu karino. Tumbungna aisu khangdi. Yera mata amai tok dawida. Asi hairaga ani si amuksu sakya haidan hek tawba matamda mi amana ngangbagumna makhol khara taba horakle. Makhol singado handa mukti hek taba matamda ani se karino haidana falai thoktuna yengluba matamda laphu marak aduda kanagumba nupi amagi saktamda mami sami oi maikhu oi karibo lairibado ani si urakle. Madu uba matamda laisemban hairai. Laphu marak asida kanagumba ama lairibasi itaw ubra. Tumbung sumana yengi. Tumbungna mayak sengna ure. Tumbungna itaw sidi nupi mandro. Masasi maikhu su kari tawbagum masasi kaigumba madi itaw tawida. Asi hairaga yenghanba matam maduda nupido kaya mayak sengna di uba nati. Makoina lairiba mafam jaga asi laisil supum tha hekta thajingkhre. Asumna lairingai matam maduda kadom thangba saruk dagino khangdi.
lapu asisu mokhoigi mamangmaktada mi amana yangkhaibagi matawgumna chop chop laun hekta yan bahorakpani makol singa si taba horakpa matamda ani se khamphre khangi masidi mata amani hairaga prap prap sangge haidana tawba matamda laisembagi makhong asida kanagumba amana tap launa pharakpagum mahaki masa se lengba lakpa ngamkhidre laisemba masa se kanano pharaklibase hairaga hanna phawa yakhaluba matamda nupi amagi saktamda yamna kiraba saktam oiduna laisembagi makhong asida tap launa pharaga leirami mamanaba tumbungsu mamanaba laisembana tawriba mong matawsing asi mahaksu kibe mandana lokthokidi haidraga haibadi mamanaba laisembasi singthokidi haidraga mahaksu mathawaida buhinglabadi haidana adumak law lawdana sengkhre laisembana aigi thawaida kambiyo aigi thawaida kambiyo mitam madusu nokhi nokhi tawraga laisembagi manakta khara khara naksilakle asomdana laibi su sanariba mayam pumnamak singasi mahaksu loina uribani khangbra aingonda sinaraklabadi afaba amata soiroi asi hairaga khoiruna saba mitam ama puthorakle mitam madugi mabukta saksak amasil tumba posak amana thilli asomdasu laisemba mabuk ado nare haidana masa mathanta phara ole nupi adugi mamang maktada laisemba kina phara oli badasu mitam ado yamna kiba phanglaba saktam amada dumak munna yengduna lei asumna tawduna leiringai matamda laisemba mahaki masasi lengba lakpa ngamdana masasi phere hairaga khara sitlaga satke haidana tawrakpa tanjani mahaki mamang makta leiribo nupi adusu masa mathanta yamna kana lauramlaba matungda swai laune tamangkhre madugi matawduda laisemba masase khamphre khangi ngasai khoina kai keno khara ine laibi dai khoina nokna rubodo madugi mahira mani maduda soida noi gadoribani asi hairaga laisemba masa mathanta kai gumba khara dikhalakle ai thawai hingdaba yade asumna wakhal khanduna lairingai mata maduda laisembagi akoibasida ngang mayam ama kappa laubagi khonjel nupi amana su sattana murum sonbagi khonjel masadi amata udabida karigumba khara taba horakle asumna taba horakpasida laisemba mahaki masasi tawpham chafam samata khangdrabani laisembana ine laibi si tasina lai sanaba hairedana aikhoina ngasai makhai nokna ruba mayam singadudi loina hekta aikhoisi migi lai khuramba sasariba haladuda aikhoina yepa piba haibadu thokledana asumna leiringai matam aduda asomdana mamanaba tumbung ado yamna kana laudana selaklaba matamda mayumda prap changlakle mahakna laudana selakpado mama mapa ani dusu yamna kana hekta taba maramna tumbungda hai tumbung nangbu kaidaurage ne tumbung suma sadi papa khana kari haina pauk tamgadabano khallaga mapada sumnaidai baba asaisida asi khakta tammi mapasu uirum sarum hai asaida hairaga karino nangna pauk de mata hek tamde aduga murum solibudo karino tumbungsu haidok taba yadaba maramna baba asaida imanaba laisembada ngasai thokiba wari singado loina tamle mapasu prap tholakle hai kaino na khoina ngangnaribado ha law asi hairaga tumbung mapa masani do prap tholakle adu bodum hek tholaklabasu kai gumba mata hek uba phangde ngasai makhai laisemba makhada upsinduna ta hawbodo kai gumba mata sude hai namanabadi kadai tana sakraba laiba somata ude ibo nakhoi naha kambu sidiboko ngangna sanabon thona wakhre nati ahingi matam asida nakhoina tawriba thabak singdo phabra haibani ayu nungthalgi matamda khara thaure sarure ahingi matam si phawada nakhoi lemna tharaktrabadi nakhoi khara leiraga noi afaba amata oiroi ko hoi baba adu boirabasu kan lasiambadu kadai tana sakrabano isu haifam gamata khangdre ai asaida khara salaga thisi labuk ta kanana khangba salaga leramabadi
ha thiu thiu asi hairaga tumbu mapa masani do thiba yaba thiri mamana wala shembado labuk lom da lai shembado kana gumba nupi amaga makhut samnaraga nungaina sapagum wa amata ngangdana adum sapu uribado tumbung surakle tumbungna ai ada salisidi manatra mani la shembani baba ada salisi la shembana tro asumna hairakpa matam aduda mapana mani ni madi ada kedoriba asi hairaga mapa masani do prap tholakli asum tawdana labukta na laklaba matam aduda mapa masani di sukai gumba khara itaw tawi lai sembada sunga sai makhai di nupi amaga saminabani adubu manak naksilaklaba matamda kana gumba mata sulairamdi lai sembagi matawduda tumbung su ingangakle tumbung hairai khara tapthana itaw nambu gyan tarabo itaw asumna kauba matam aduda lai semba mahaki masado kana gumba amaga wari watai sanabagumna sangatana wari khara sarami lai semba mamanaba tumbungna kauribado kai gumba mata hektadi tumbungna itaw aina kaurisi tadabro itaw asumna kaurubada lai semba yamna kina mamayado kai gumba ma itaw tawraga mamai do satlai thorakli akiba phanglaba sakta mamaga loinana lai semba gi mataw duda mamana bu tumbum di khamprek khanglaga oima hairaga yamna kana songsilai mapa gi manakta mapa su pakhat pa hemandana hingi mata maduda mapa masani ma khanglaw lawi lai semba do nophe tawraga haima noi laibra ha noi lairo mafam masida ai unabla iro asi hairaga nokhi tawraga masasi kai gumba ma itaw tawri tumbungna baba masi masaga iman manadre hanaga masi prap aikhoi amtang pusla sirai khoida asi hairaga prap pusili mapa masani tawraga mama na bala sembasi tumbungna phaduna pusilapa matamda mahaki masasi thado hairaga yamna kana hekta law ba horakpani itaw law manungda sanglaga kai no khara tawrasi asi hairaga them naudana pusilakle manungda hek yawba matamda tumbung hoi ki makhoi gi mungi miyosing asisu loina mi kapthorakle la sembana tawriba saptra maya masisu mapana mayumgi miyosing kauraga amuktang di khangan si haidana la semba gi mung manunggi miyosing adu suloina kaurei khudakta ngasai thoki ba wari sing adu suloina tumbungna lihalli la semba gi mung manungna sumna hairai hai mi gi adok yamna haikraba maibi adu dana khoina karigino ha karem ka thana dana na khoina tawruri bado na khoina tawruba thabak sing aduna mara moiduna mina kai keno khara su tawrakpani na khoi angangsa na khoi khara di hendi hemal hei asi haina tumbung da nganglammi tumbung su kari gumba amata hek khumlamde baba ado ine laibi da muktang di haibana phagadabra natragana khulasida kana muktang di aikhoi chalaga itaosi mahakse phanaba kai keno kharadi tawsidana sigi nakal thangba sarugadom da laijiba amaibi ketuki si masi kauraga muktang yengansi mana yengabadi khara su pharakpa yana lai asi hairaga amaibi ketuki gi manakta chatli asumna ngihaktam gi mamangda ketuki makhoi mayam sangduna purakle ketuki su tumbung gi manak amadi lai semba gi manakta yorakle ha angang asi asumna hek tawba as phatkidreda ko angang asina duk isam samna hairubagi damakta mahakna duk yamna kanthi thokna sauribadu kari maramgino se haujipudi ai lagli mahaki lahan singasi masado ina hangi aduga kai kaino khara tawnaba asi hairaga ketukina laisembagi masado onariba lai mayam singado laukthoknaba tawrakle asomdasu ketukina tawrakle bapum namak singado laibi su masada samil khara phangba horakle laibina aina thakiba singado kanagumba amana satokpagumna aigi sada phawra ida kanana tawriba yehe asi hairaga laibi mamit usinduna yengkhre
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯖꯕꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯉꯛꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯆꯞꯊꯠꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯆꯞꯊꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯇꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯗ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯞ ꯌꯨꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯞꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯒꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯉꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅꯗꯅ ꯉꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯨꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯐꯅꯕ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯈꯣꯏꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯟꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯁꯤ, ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ, ꯇꯨꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫
Asumna mamang thong maning thong singasi nam namdana thong hangdoklo haibagi matagumna kanagumba miyoi kharana thong asi kigit launa namlakli. Asumna tauriba mong matau singasida ketuki mahaki masada masidi sapsana hekta hoba yare haidana laisona siaroi bi tharaga yamna kan hekta sonjalai. Asumna sonba matam maduda ketuki mahaki mamit asi sungang sangang khalaklai. Asumda su Amaibi Laibi masilda kai kaino khara sonba su leptri. Adubu Amaibi ketuki na yamna kana sonba horaklaba matam maduda laisemba masado mathak lomda pai khalaklai. Matau singaduda lairiba mayam singadu su loin hekta ingangakli. Ketuki gi mahaki akoibada phamliba laisembagi mamana yamna pakhatna Ima Maibi isagi masasi mathakta wangna paikhalisi. Ketuki wa matangangdi wa matangangla haidana mahaksu mahaki makut aduna thalai. Asumna laisembagi mamadu wa makhata na matangang kidri. Ngayhaktanggi matungda laisemba yamna kana lauraba matungda mahaki masasi makhada pop launa tarakli. Aduga mahaki masadagi thokiba timu laimu maikhu mayam singadasu loina paithoraktuna ka manung ase pumam hekta mami. Mi amagi mitangumna law khongduna timu laimu mayam singasi ut oi kai woi mafol singasi pai dana satra tauba horaklabani. Matau singasida makhoi mayam singadudi loina hekta kibana thak niklai. Laisembadi gyan mangna damak taduna laibani. Asumna lairingai matam maduda khoiruna saba mitam madu madugi mitam madu su sapu ahingba ma satokraklaba matamda sapu ahingbada pulap hapsingkhre. Aduga phatrabati mulaimu mayamsing ut mayamsing na onba lai phatabadasu masa sing adu loina koksilni. Asumna ketuki na koksilaba matam maduda timulaimu mayamsing asi tholaktanaba haidana kai kaino khara su tauri. Adubu Amaibi ketuki na ngamba panggal phudoktuna mahaksu koksilba matam maduda timulaimu mayamsing asisu hekta mafam marang khangdana koilaw lauramlaba matungda Amaibi ketuki na pairiba mahaki sapu ahingba manung aduda pulap sangsingkhre. Sapu ahingbadasu thak niktuna kaigumba ama saptra taurai. Amaibi ketuki na hai nakoi aina tauriba thabak asida amata yenglakano karigumba sidai yenglaknabadi nakoi awafamda soidana tabasu yai. Asi hairaga Amaibi ketuki mahakna hairakliba wahaising adu makhoisu loina irli. Sapu ahingba manungda hapliba khoiruna saba mitam madusu marang tauraga kaigumba makhol khara tholaga ngangbagumna makhol khara su taba horakli. Amaibi ketuki sapu ahingbado ngihaktangi matung yamna kanna pairaba matung adam tumina laikhre. Ketuki na oh yare asi oirabadi yare. Asi hairaga sapu manung aduda makhutna amana thinjili. Aduga khoiruna saba mitam maduda hai chalo khoiruna saba mitam nang chalo. Amaibi Laibi do kaigumba khara tauruso angang asida mahakna kaigumba khara tauraktuna posem jadu khara thajalaibasi masinangna amuktang haluso chalo. Asi hairaga ngasai makhaidagi kaino khara khanduna lairamba mayam singadusu makhoi mayam asi tumina loina laigiduna kiramba pumnamak singadusu loina phakrabani. Asum taudana asomdasu Amaibi ketuki mahaksu kaino khara tauraga adum tharakpani. Amaibi Laibi su wakhalda adum chap lepkhre khanduna mahaksu lakpani. Asumna lairingai matam maduda Amaibi Laibi gi thong ado kanagumba amana hangtoklo haidana kokok launa thinba horakli. Makhol sing ado taba matam maduda Laibi na hai chalo timu laimu mayam sa chalo so. Asumna haibada mahaki nupana hai karino nangna solibado ha kaino nangna solibado kaino moi baba ada makhol khara tholaibasi moi baba bu tadabro taine aisu taine ado nangna solibado karino haibanida mi oiramdrabadi hai yare nangsu mi oiramgani seran turan adugumba wakhal khankanu. Asi hairaga Laibi su kaigumba khara wakhalda khanba horakpani. Ngaihaktang lairaba matungda timu laimu mayam singadusu Laibi gi yum asigi akoibada law khongduna tauba sanarakli. Yum singasi suloin hekta thak launa neksilakpani. Asumna nikpa matam maduda
Laibi mahaki wakhalda kaigumba khara khalakle. Oh, Ketukina soidana tharak poiramba yai. Khangnidana. Asi khallaga Ketuki gi manakta bhut ama thage haidana amuk wakhal khalakle. Adubu mahaki wakhalda mantra jadu amate hek khangkhidre. Asomda Ketukina kaikeno khara solakpa singaduna mara moiduna mahaki wakhala se loina kaukhrabani. Mantra singadu loina kaukhiba maramna. Ish, kamain tawdiba sidia. Asi hairaga khoiruna saba mitam madu prap sangsilakli. Thongodo thukairaba matungda. Amaibi Laibi mahaksu tawruriba thabak pumnamak singado hemalabra haduna wakhalda sukhalakpani. Mahaki mantra singadu loina kaukhiba maramna lairikado phaktoktuna yenge haidana khalli. Adubu lairikado sulairamdre. Lairikado sukadai tana sakrabano haiba mahak masana mata khangdre. Lairikado sumahak na ngasay maning thong thoktuna sanaba matamda lairikado maning thong da hundoktuna thanamle haiba si mahak nang singlakle. Adubu mahak maibi wajarabasu phakiba mantra khudimak loina kauraklabaduda mahaki masasi loina kiraklabani. Khujulai kham prap thirakle. Adugo khujulai kham asi imung aduda pulap sinba thungna maikhu mayam asi sinba thungna loina hekta chakhairakle. Asuna tauba matam maduda khoiruna saba mitam madusu tingtram tana karigumba amata taudabagum adum laikre. Laibi na thang ama pairaka prap sangi. Aduga khoiruna saba mitam maduda sop laun hekta yanthatli. Asumna hek yanthakhiba matam maduda khoiruna saba mitam madugi masa manungda yamlaba mayam ama free kaplakli. Aduga masada sukhara songi. Asumna khujulai khamgi mayak singa si samthaba loiraklaba matungda asumda Ketukina matung manaw amuk hanna mahaki wakhalda mantra singa si khangdana bahaidana kaukthokhinabagidamagta mantra kaikeno khara tharakli. Maya sisu wangangba mata thoankidre mahaki makhanaw sisu. Asumna Laibi gi wakhalda mahaksu ngasai makhai mantra kaikeno khara tawraga amuk posem jadu amuk thage haidana khalamba pumnamak singadusu marol su thokidre. Aduga mahaki wakhalda mantra songi haidana khalamba pumnamak sing wakhal singadusu loina kaure. Ketukina tumbung dahairai. Ibunga posem singasi nangwanda tawge haidana mukhalakpani. Adubu ma laibak phabadi mahak hingna thamdi thamlabani. Matung manawda nakhoida kaigumba amata tawraklaroida. Adubu nakhoisu thengnaba matamda karem kathainaba tawbodo tawganu. Numittu madinabani na laikai si kanbani haiba yai. Laikai asida mahakna laigi tingi kaikeno khara tawraga saying tawge haidana khanbani. Adubu nabani na kalli. Faresi makha tabada kaisu thuidokpa amata tawraklaroisi. Se adudi ay amuk chalage ko. Asi hairaga laisembasu gyan taraklei. Laisembana tawkhiba pumnamak singado mama mapa anina loina tamba matamda masase khamprei khangi. Aibu adumna tawkhibra haiduna wakhalda sukhalakpani. Asum tauna Laibi sumakha tana kaigumba amata sanaba yakhidre. Marolda su thokidre. Aduga mahaki wakhala sisu pangkaungda kaukhiba maramna mantra khudimak lairik phana yenglabasu mahaksu masilda sonba yadre. Aduga kauksu yamna kaure. Mahaki nupada su laigi tingi thau khara taw haidana mahaksu makhuna tamduna tai. Adubu mahaki mapuroibasu laigi tingi thau tawbasi ai kaya pamde haidana kaisu thuidokpa amata tawkhidre. Asumna Amaibi Laibi mahakna tawruba thabak amakhaktana punsijupa mahaki wakhal asi wakhal soiromba aduga mahaki masil asisu wangangba thoktabi amagum adum tumina sakna dumak lenduna laikre. Wari ase matang asida losinjari. Wari ase nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramo haiduna jari. Phare mayam madudi ngasigidi matang asida losinjaragi. Mathangi warida mu hana thengdarasi.